Inkuru nziza kuri bose. Inkuru nziza kuri bose ni ikiganiro utegurirwa kongera ugashikirizwa n'ishirahamwe Trans World Radio y'u Burundi. Wumva uremerewe ku mutima? Woba uruhijwe n'ivyaha? Akira umwami Yesu aguha amahoro. Nshuti mugenzi, munywanyi ibiganiro by'ishirahamwe Trans World Radio y'u Burundi, muvukanyi mukunze ikiganiro inkuru nziza kuri bose. Pastor Michel Ntamubano namara kigutegurira nkongera nkakigushikiriza. Ndakuramukije amahoro y'Imana Data wa twese abane nawe. Ndanezerewe cyane ko nongeye kuronka kanya kugira ngo duhurire kuri ino nsamirizi ya Republika y'u Burundi ku murongo wa mbere dusangire amajambo y'Imana. Unyemerere rero ndaguha ikaze kandi ndakwifurize guhezagirwa hamwe nanje, kandi mpwemu yera gushoboze gutahura ijambo ry'Imana uko tugenda turisoma. No munsi mu majambo tugiye gusangira turashishikara kubona ukubaho kw'Imana tubirabiye muri Bibiliya yera. Mugenzi unyumviriza, mu cigwa cavuga kubaho kw'Imana twarabonye ko vy'ukuri Imana ibaho, kandi twarongeye tuvyemezwa n'ivyo tubonesha amaso y'umubiri byaremwe nayo. Mu cigwa cakurikiye twarabonye ibikorwa bitangaje yakoze nk'uko ibice bitari bike byo muri Bibiliya bivyerekana. Twarabonye kandi mu cigwa giheruka ko Imana ubwayo yihishuriye abantu mu byo budasanzwe ishaka ko bayimenya. Uwo munsi naho nyene turashishikara twiga ku kubaho kw'Imana umuremyi, kandi turarongorwa na Bibiliya tugenda turasoma. Twongere dusome mu gitabo c'Itanguriro igice ca mbere ku murongo wa mbere, havuga ngo mu ntango Imana yaremye ijuru n'isi. Mukete intumwa Pawulo yandikiye Abaroma igice ca 11 ku murongo wa 36 yavuze ngo kuko vyose biva kuri we kandi bizanwa nawe, kandi niwe vyaremewe. Icubahiro kibiciwe ibihe bidashira. Amen. Aya majambo y'iyi 200 dusomye adutahuza ibintu bikurikira. Ubwa mbere, Imana niyo nkomoko y'ibintu byose, kuko Pawulo yavuze ngo byose biva kuri yo. Suko yaremye ijuru n'isi gusa nkuko tubibona mu Itanguriro c'igice ca mbere ku murongo wa mbere, ahubwo no mu byakozwe n'intumwa igice 17 ku murongo wa 28 havuga ngo muri yo niho tubeshejweho, tugenda turi n'ubugingo. Kubw'ibyo rero biraboneka ko ata kintu na kimwe kibaho kitamukomotseko. Ivyaremwe, agakiza hamwe n'impwemu duhema, ibi bikwiye gutuma tutigira abantu bahambaye cane, kuko ataco dufise twihaye kandi ataco twoshobora kugumya Imana itabishatse. Mu Kete ryanditswe na Yakobo igice ca mbere ku murongo wa 17 havuga ko ingabire nziza yose kandi tunganye yururuka iva mw'ijuru. None mugenzi, hari ikintu ufise utahawe n'Imana, ko wisanze uriho igihe wavuka ugaca kenge, ukisanga wambara, ukisanga bakugaburira? Ibyo byose Imana yabigizemo uruhara kugira ngo ubeho. Icuri uno munsi nico Uhoraho yashatse kuba. Ndiko ndavuga ibi twoshima ko ari vyiza. Ibyo ugaya navyo bivanye n'ibihuri muno munsi ntibisigura yuko Imana itabifisemo uruhara, kuko niyo ifise ijambo rya nyuma kuri ivyo urimwo no ku bugingo bwawe. Ntusamazwe n'ibyo urimwo canke ngo biguce umutima bitume wibagira iki kintu kivuga ko byose ibiriho tubonesha amaso n'ibyo tutabona, ibinyenkomezi n'ivyiyoroheje bikomoka ku Mana, mbere ngo n'iby'impwemu navyo, kuko agakiza ni mu buryo bw'impwemu ngo nako gakomoka ku Mana. Iyo rero ni ingabire nziza kandi guratunganye. Mbere mwibuke Yesu Kristo mu nyigisho ariko yigisha abigishwa biwe yarababwiye ngo mwebwe ko muha ingabire nziza abana banyu kandi muri babi, so mw'ijuru hari iciza na kimwe azobima? Ikindi kintu twotahura muri 200 dusomye ni iki kivuga ngo vyose bidushika ko biciye mu Mana. Twabonye bwa mbere ngo vyose bikomoka ku Mana, ubu naho bidushika ko biciye mu Mana nyene. Intumwa Pawulo mu Kete yandikiye Abikolosayi igice ca mbere ku murongo wa 17 yavuze kuri Yesu Kristo ngo muri we
niho byose bifataniye. Ni kuvuga ngo muri Yesu biremera kandi bigashigikirwa bigakomera. N'umukete ryandikiwe Abaheburayo igice ca mbere ku murongo wa 3 havuga ko Yesu Kristo kuko ari ugukayangana k'ubwiza bw'Imana n'ishusho y'akameremere kayo, ari washigikiza vyose ijambo ry'ubushobozi bwiwe. Nshuti yanje, ibiriho byaremwe nayo, kandi niyibishigikira niyibikomeza, bikabaho bikaramba bikamara imyaka byagenewe kubaho. N'ibyo ufise hamwe n'umubiri wawe nawo, itunga ryawe ryose, uhoraho atabishigikiye nta na kimwe woramura, vyokoroka ntusubire gutora. Si ibyo gusa, n'agakiza niwe agatanga kandi niwe agakomereza mu wo yagahaye. Iyo dusomye mu butumwa bwiza bwa Yohana igice ca 14 ku murongo wa 6 havuga ngo ntawushika kuri data ntamujanye. Iryo jambo turisangamwo Yesu ariko yivugira, ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawushika kuri data ntamujanye. Byasigura iki? Twotahura ko yaravuze ngo umuntu adaciye muri jewe, isigurwa ngo atabanje gukizwa, ntashobora kuzobonana n'Imana mu ijuru. Nshuti yanje nyumviriza, mu bidushikira byose Imana ibiri hafi yacu kandi iguma ikora kugira ngo tumererwe neza. Pawulo nawe mukete yandikiye Abaroma igice 8 ku murongo wa 28 aca yongera ko ngo twebwe abayikunda. Mugenzi, mbega urakunda Imana vy'ukuri? Urabye inyifato zawe, urabye ubuzima bwawe, ibyo uvuga n'ibyo ukora birerekana ko ukunda Imana. Ijambo ry'Imana rero rivuze ngo Imana iguma hafi yacu, naho twoba turi mu bigumye, naho twoba turi mu mageragezwa akomeye, Imana iguma hafi yacu ngo kandi iguma ikora kugira ngo tumererwe neza, twebwe abayikunda. Hari igihe ushika mu mageragezwa ukishira gutakambira Imana ngo Mana mfasha, kabwira abakozi b'Imana ngo nimumfashe nimunsengere, mugabo nawe ukamengo ntibikuraba. Ugaca wiberaho nk'umuntu atazi Imana, ugaca wiberaho nk'ukumengo abantu nibagusengera byose biraca bigenda neza, kuko mu mageragezwa kenshi uba wabigizemo uruhara. Haraho umuntu abaho mu mageragezwa yikwegeye wenyene, ko ari we yayikwegeye, afise n'uruhara runini kugira ngo ayo mageragezwa yavemwo. Nivyo Imana yama yaciye inzira kandi irashoye guca inzira. Ahariho hose Imana iraca inzira, ariko ntiwirengagize uruhara nawe ubifisemwo, kuko ari we warukweze. Rwana kugira ngo bivemwo, ariko ntiwarwanisha inkomezi zawe gusa ntubivamwo. Ariko muri ko kurwana, tangura kwiyegereza Imana, wiyuzuze nayo kugira ngo ikugirire ubuntu, ikugirire impuhwe, ibigukuremwo n'ingoga. Menya ngo mu mibabaro yose abari kumwe natwe, no mu gihe c'imasa. Iri jambo turibona mu gitabo c'Ukuvayo igice 17 ku murongo w'7, aho Abisirayeli bagerageje Uhoraho igihe bari bashitse Refidimu, bagasanga nta mazi ahari. Baca bavuga amajambo menshi, baca bitwara nabi, barivumbura, bagumukana Mose, bagumukana Imana. Niho rero bivuga ngo baragerageje Uhoraho. Iyumvire nawe aba bantu b'Abisirayeli, wigereranye nabo mu gihe urimo uno munsi, ufate ku bihe bari barimo kiriya gihe. Bavuye mu gihugu ca Egiputa c'ubuja, bamerewe nabi. Imana bakuze kuko ubushobozi mu bitangaza ikoresheje Mose na Aroni. Bajabuka ikiyaga gitukura mu buryo bw'igitangaza, babona n'amaso yabo. Babona ukuntu Imana bakuyeyo, Mose akoresheje inkoni irimo ubushobozi Imana muhaye. Babona ukuntu abansi babo bahoneye mu kiyaga gitukura. Bashika mu bugaragwa, hatagira amazi, hatari ivyo kurya, mugabe Imana ikabagaburira umutsima uvuye mu ijuru, uwo bise ngo ni manu. Babona igitangaza Imana ikoreye ku mazi y'imara y'umururaza atagira ubuzima, ahinduka amazi yo kunyobwa. None
bashitse i Refidimu, ahantu hari ubuzima butandukanye n'ubwo bavuyemo mu bugaragwa. Babuze amazi akanya gatoyi gusa, ariko bitwara nabi, bagerageza Uhoraho. Ariko mu mwanya bari muri ivyo bihe byo kwitwara nabi, ngo Imana yo yabakuye muri vya bihe ntiyari yabahebye, yari iriko irakora, yari kwikorera ku gitanda cibuye kugira ngo haze kuboneka inyishu y'ico kibazo bari bafise cyo kubura amazi. Nagomba kukubwira ngo nshuti yanje kuranyumviriza, ibyo bibazo urimwo, izo ngorane urimwo, Imana irazizi, irazibona. Imihangayiko y'ubuzima urimwo, Imana irayibona. Ariko ntibigutere kuvuga nabi, ntibigutere kugerageza Uhoraho. Ababisirayeli nyine ico gihe bandikishije irindi zina rivuga ngo Meriba, kwidodombera Imana. Reka kwidogera Imana, reka kwandikisha ayo mazina Masa na Meriba, kuko bitwaye nabi imbere y'Imana. Kuko ariko arakora mu mwanya uhangayikishijwe n'ivyo, nawe ariko arakora. Nk'uko ariko arakorera ku gitanda cibuye ngo amazi aboneke, niko nuba ariko arakorera ahandi hantu twogereranya n'igitandara, ahari bushobore kuva inyishu y'ingorane urimwo uno munsi. Ihangane, ariko ugume wuzuye nayo, ntutukishe izina ryayo. Usomye mu kete rya mbere intumwa Pawulo yandikisha inyuro Gikorinto igice c'10 ku murongo wa 4, hatubwira ngo kandi ico gitandara ni Kristo Yesu. Imana mu gutanga inyishu ibwira Mose ati hitana bamwe mu barongozi b'iryo hanga, uhitane na ya nkoni, mugende muca imbere yabo, mushike ku gitandara, nanje ndaza guhagarara imbere yawe, imbere y'ico gitandara nyene. Hama abantu baraza kuronka amazi. Bakoreye kuri urwo rutonde rwa rutare ruca rutanga amazi. Ariko aha hantu ku Bisirayeli hari ikintu tubabonera, nuko babonye Imana igitebaganye, bibagira ko no mu bugaragwa bw'isini ataco baburanye Imana. Mbega muri kahise hari ico waburanye Imana? Urimbuye imyaka umaze, hari ico Imana itaguhaye? Mbega ko yaguhaye biriya, ko yagukuye hariya, yagukuye muri vya bihe, ahasigayeho niyo hagukura. Mugenzi, uremerewe n'umutwaro w'ubukene, amadeni, indwara, ubugumba n'ibindi, menya ko Uhoraho ari wafise inyishu y'ivyo biguhanze. Mwegere wiyuzuze nawe, maze utabarwe mu gihe gikwiye n'icashika. Nuko byose byakomotse kuri we, bidushika ko biciye muri we. Gatatu, ngo byose byashiriweho kuba ibyiwe. Mu gitabo c'abavugishwa n'Imana Yesaya igice ca 43 ku murongo w'7 harimwo aya majambo avuga ngo n'umuntu wese yitirirwa izina ryanje, uwo naremeye icubahiro canje. Nagomba guca umurongo kuri akajambo kavuga ngo yitirirwa izina ryanje, uwo naremeye icubahiro canje. Naramubumvye mbe naramuremye. Uyu n'umurongo umwe mu mirongo myinshi ivuga amasezerano yo gukura Abisirayeli mu kinyago, ariko kandi iri n'isezerano rinini
ryagutse rihambaye cane. Iri sezerano kandi ryerekana ico wewe nanje tubereyeho uno musi. Dusomye kandi mu gitabo c'abavugishwa n'Imana Yesaya igice ca 43 ku murongo wa mbere kugenda gushika ku murongo wa 4, tubona Imana yariko iravuga kuri Isirayeli igihe bari mu kinyago. Ico gihe biyumva umenga Imana yarabibagiye kandi kumengo nta gaciro bagifise. Yamara arabi ivy'Imana bavugako. Ku murongo wa mbere haravuga ngo ntutinye kuko nagucunguye, naguhamagaye izina, uri uwanje. Rero no ku murongo wa 4 haravuga ngo kuko wabaye w'igiciro kinini imbere y'amaso yanje, n'umwubahwa, nanje ndagukunda, nico gituma nzoheba abantu kubwawe n'amahanga kubw'ubugingo bwawe. Mbega amajambo ateye igomwe. Harimwo amasezerano akomeye, ariko imbere y'uko Imana imuhaye amasezerano hari ikintu yabanje kumubonamwo, ngo kuko wabaye uw'igiciro kinini imbere y'amaso yanje, ngo kandi ukaba n'umwubahwa. Mbega umuntu agira igiciro kinini imbere y'Imana gute? Mbega umuntu aba umwubahwa imbere y'Imana gute? Nta kundi kuntu byoshoboka atabanje kubaha Imana. Uri umwubahwa kuko wubaha Imana. Nimba utubaha Imana nta cubahiro ufise imbere y'Imana, naho ukiyiha wewe, naho abantu bakiguha. Ariko nimba utubaha Imana, nimba Imana itaba muri wewe, nta cubahiro ufise, ntaco. Nta gaciro ufise imbere y'Imana. Asanga Imana itaba muri wewe, asanga utubaha Imana, nta gaciro ufise. Wewe utukisha izina ry'Uhoraho, nawe nta gaciro ufise, kandi nta cubahiro Imana yaguhaye imbere y'amaso yayo, ntaco ufise. Reka abantu bakiguhe, reka abantu baguhe igiciro, reka abantu baguhe icubahiro. Ibyo bizohereraho mw'isi, kandi bishobora kugira ngo umwanya uwo wose, kuko umubiri n'amashugwe ashobora gukabirana akanya gato, ubugingo bukaba buraheze. Niwige kubaha Uhoraho, niwige guhesha icubahiro izina ry'Uhoraho. Aba bafise igiciro kinini imbere y'Uhoraho, aba bubahwa imbere y'Uhoraho. Imana yama yiteguye kubakorera ibyiza byose, mbere yama yiteguye ngo no gutanga amahanga kugira ngo ikize ubugingo bwabo. Nshuti yanje, ntugakangwe nuko abarozi ubona bagoma bakuroga, ntugakangwe nuko abiyita abahambaye canke abikomeza bafise imitima yuzuye ikibi bagutera ubwoba ngo bazokwica. Wewe nurondere kuzura n'Uhoraho, wubahe Uhoraho, hamuzoraba ingene nayo ibahindagiza. Bashobora gupfa bakagusiga kandi bashaka kukwica. Wewe nugume kuhoraho gusa, izindi dosiye zose uzirekere. Nshuti yanje, ngaho Imana yariko irababwira iti sinakwibagiye, uri uwanje. Isirayeli we, uri uwanje, sinakwibagiye. Narakubumvye kandi nakubumvye kuko ndagufise ku mugambi. Hano hariho amavuga atatu yakoreshejwe kandi ahambaye cyane. Irivuga rya mbere ni rivuga ngo narakubumvye, ni kubumba. Imana niyo yonyine ishobora gukora ivyo, ikura ibintu mu busa ikabiha ubuzima. Tugarutse kuri wa murongo wo mu gitabo c'Itanguriro igice ca mbere ku murongo wa mbere, hatubwira ngo yaremye ijuru n'isi. Kuvuga ngo yararemye ibi bintu, kandi si ibi gusa, wewe nanje turimwo kandi turiho kuko Imana yavuze bikaba, kuko yavuze ngo nihabeho bigaca biba, nihabeho bigaca biba. Rero ibi yabikuye mu busa ibishira ahantu hagaragara. None wa muntu we wikomeza wigira gahambaye, umuntu yavuye hehe? Sivu, si vyondo Imana yabumbabumbye igashira mw'iforoma ikayiha ishusho nk'iy'umuntu, hama igahumekeramwo impwemu zayo akaba umuntu afise ubuzima. None Imana yofata izo mpwemu zawe ikazigumya akanya gatoyi, wosura kuvuga ngo uri umuntu, wosura kwikomeza, wosura kwihambaza? Twigire gatoyi ku bantu bongerereza impwemu bari mu vyumba by'indembe, si kugira ngo mufate akanya gatoyi, ahandi ho ntaba yagiye abasa n'uwapfuye. Ariko Imana igakorera ku baganga bakamushiramwo izo mpwemu, agasubira agahembuka akaba muzima, bagaca baguha fagitire y'ibihumbi n'ibihumbi. Wihambaza, uri iki, ufise iki?
ko ni mpwemu atari iziwawe. Irivuga rya kabiri ni kubumba, kuko yakoresheje ijambo ngo narakubumvye. Imana nk'uko umubumvyi abigenza, yafashe ibumba ariha ishusho y'umuntu. Urabye mu gitabo c'abavugishwa n'Imana Yesaya igice ca 64 ku murongo w'8 haravuga ngo ariko noneho Uhoraho uri data wa twese, turi ibumba nawe uri umubumvyi wacu, twese turi igikorwa c'intoke zawe. Haleluya! Nshuti yanje, wewe nanje turi igikorwa c'intoke z'Uhoraho. Kandi umubumvyi ashobora no kumena ico yabumvye. Ariko noneho Imana n'umubumvyi w'umuhinga asumba abandi bose, kuko uwabumvye inkono iyo imenetse ntasubira kubumbabumba ya yindi nyene. Uhoraho ico yabumvye iyo kimenetse arashobora kugisanasana kigakunda gusubira kagiteranya. Ni kuko umuntu yapfuye Imana ifise ubushobozi bwo kumuzura akongera akaba muzima. Kandi ico yabumvye Imana ishobora kukiramira ngo ntikimeneke, kigakoroka, ibiganza vyiwe bikakiramira ntigishike hasi ngo kimeneke. Niyo gikorokeye hasi ugasanga ntikimenetse. Zaburi 139 usomye guhera ku murongo wa 13 gushika ku murongo wa 16 haravuga ngo kuko ari wewe waremye amafyigo yanje, wanteranirije mu nda ya mama. Ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaje. Nshuti yanje, uhora wibuka ko waremwe mu buryo buteye ubwoba, mu buryo butangaje. Hari abantu yiraba mu kirori kabisa akabona ko asa neza, yisize neza, yashokoje neza, akavuga ngo vy'ukuri ndi mwiza. Cyangwa ukavuga ngo vy'ukuri umuntu wanje ni mwiza. Nivyo, waremwe mu buryo buteye ubwoba, waremwe mu buryo butangaje, kuko waremwe mu ishusho y'Imana. Suko wisize, suko wisanze usa ukusa, ufise agashusho nk'ako ufise, ariko nuko waremwe mu ishusho y'Imana. Ni iki kintu gifise agaciro kandi kiduhesha agaciro imbere y'Imana. Umwe afise isura imeze gutya, undi akagira isura imeze uku, umwe akagira amazuru ameze uku, undi akagira ameze uku. Twese twaremwe mu ishusho y'Imana. Ico nico gihambaye. Ibindi byose ni iby'umubiri bizojana n'umubiri ni waramukusuye mwivu. Urasimbira ku mpanda gato yihuzura ku munsi hamuzobona ico wishimira bituma ubaho nk'uko umengo n'Imana ntikugaba. Arashishikara kavuga ngo ibikorwa vyawe ni ibitangaza, kandi ivyo umutima wanje urabizi neza. Ico mpa nawe umutima wawe ukamenya ko ibikorwa vy'Uhoraho hari igitangaza, hanyuma ukavyamamaza bigatuma uhesha Imana icubahiro ukamuyishimira. Hari irindi rivuga rya gatatu yakoresheje ahantu, ni rivuga ryo gutunganya. Naragutunganije. Usomye muri rikete Pawulo yandikiye ab'Ifilipi igice ca 1 ku murongo wa 6 haravuga ngo kandi ico nizigiye ntakekeranya nuko watanguje igikorwa ciza muri twebwe azogiheraheza gushika ku munsi wa Yesu Kristo. Ngo uwatanguje igikorwa azogiheraheza. Uku guheraheza rero nukugenda atunganya, ahinyanyura neza. Ariko ahinyanyura iki? Atunganya iki? Atunganya umuntu w'imbere, ntatunganya inyama. Atunganya umuntu w'imbere. Kandi umuntu w'imbere amaze gutungana, Imana iranakorera no ku muntu w'inyuma, kuko abagwaye umubiri ukaba uri kurabora, mugabe Imana igakora igitangaza itanakoresheje n'abaganga bagakira, canke igakoresha abaganga umuntu agakira. Naho nyene iba yakoreye no ku mubiri nawo. Mugenzi wari kumwe nanje muri kino kiganiro, imbere yuko dutandukana ngire ndakwibutse bimwe mu byo twasangiye. Ivy'Imana yaremye byose bikomerezwa mu mwana wayo Yesu Kristo. Twabonye ko ibyo dufise byose bikomoka ku Mana, bidushika ko biciye ku Mana, kandi byose byashiriho kuba ivyiwe. Iby'impwemu nabyo yashizeho bifataniye muri Yesu Kristo. Hamwe n'ivyo bintu Imana yaremye bikomakomeye, natwe twaremewe kuba inyego y'Imana yiharije. Yari yiteze ko tuzobihanga ryera ryitirirwa izina ryayo, twaremewe icubahiro cayo.
ubu rero uribukijwe umugambi wa mbere Imana yari igufiseko. None iyo wisuzumye ubona uri ku ruhe ruhande? Uracari uw'Imana canke uwa Satani? None ko ibintu bitariko vyoroha mw'isi, ugiye kuba uwande nimba utuzuye n'Imana? Ndakugiriye inama ugaruke kuhoraho biciye mu kwihana ivyaha vyawe. Kandi ibyo biroroshe, ni wature usubiremwo aya majambo uvuga uti: Mana muremyi w'isi n'ijuru, ndagushimiye amajambo yawe ngaburiwe. Ndagushimiye ubuntu butumye ngirirwa inama yo kwiyuzuza nawe. Ndigaye ko ntagumye mu mugambi wawe kuko nagendeye mu nzira z'ivyaha. Ngirira ikigongo mparire. Nuze uganze umutima wanje mbu wawe wiharije. Mwami wanje Yesu, ndakwizeye. Nuze umbere umwami aganze ubugingo bwanje. Amen. Wakoze mugenzi kuri ayo majambo watuye. Reka nanje senge. Ndaguhimbaza Mana muremyi w'ijuru n'isi hamwe n'ivyuzuye vyose, ko wampuje n'uyu muntu wantumyeko. Yakiriye ijambo ryawe kandi yakugaruseko. Ndamusengeye ngo mweze kandi umuganze, wamugendana nawe hose. Umukoresha ibyo ugomba, kandi ndasengeye uyu yari yarasubiye inyuma, ko ijambo ryawe ryakoze ku mutima wiwe kandi akafasha ingingo yo gusubira ku murongo. Nawe numuramire kandi umukomeze. Bompi ubafata amaboko, ugendane nabo ubabungabunge muri ino si, mu bihe bigoye bagenda bacamwo, ubakoresha ibyo ugomba. Kandi umuntu wese atera intambuka kurondera, nuri ko aragukorera muri ibi bihe nyene bitoroshe umuha umugisha. Abagwayi ndabasengeye ikiganza cyawe c'ubushobozi kibakoreko, kandi bakira igitangaza kibakiza. Ndabisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Wakoze mugenzi kunyumviriza, ngushimiye umwanya wampaye ukantega abiri. Nizeye ko ahezagiwe kandi niteze igishinga ntaye cawe. Naho ubutaha umwami Yesu aduhana umugisha. Ico cari ikiganiro inkuru nziza kuri bose. Ushaka kugishigikira, kutwunganira canke ufise ikibazo, twakure canke urungike ubutumwa bugufi na WhatsApp kuri iyi nimero ikurikira: 69 720 767. Turonderere kuri Facebook ni TWR Burundi. Ushobora no kutwandikira kuri email yitwa twrburundi@gmail.com. Ushobora no kutwakura kuri nimero 22 24 26 57 ku masaha y'akazi. Imana iguhezagire.